Satu, dua, tiga. Halo sahabat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya channel 30 official, edisi mancing di spot ini ya sahabat ya. Di belakang saya ini sahabat ya, mudah-mudahan ada ikan ya sahabat ya. Kita coba ya, jangan langsung berlama-lama. Oke, let's go sahabat, kita explore dulu ya danaunya seperti apa ya. Ini ya sahabat ya, mudah-mudahan di sini kita bisa mendapatkan ikan ya sahabat ya. Oke. Oke sahabat, seperti biasa kita taruh kamera di muka agar sahabat semua bisa ikut melihat strike-nya ya sahabat ya. Oke, ini dia sahabat ya, sudah strike. Udah sahabat, pada kita ya. Ini sahabat, dimakannya dalam sekali ya. Sahabat, ini adalah hasil kita mancing hari ini. Alhamdulillah, udah ada juga sahabat ya. Lanjut sahabat. Iya, wish, anak ikan kepar sahabat. Kita lihat ya. Lanjut sahabat. Iya, wish, panen kita dapat. Ini sahabat, dimakannya dalam sekali ya. Sahabat ya, panen kita ya sobat ya. Lanjut ya. Mana, ayo, ayo, satu, dua, tiga. Panen kita sahabat. Lanjut. Ayo, tarik lagi. Wish. Ini sahabat, ayo panen kita sahabat. Lanjut lagi. Ngumpul ya ikannya saja. Panen lagi. Mantap sahabat. Lanjut. Apa ini sahabat? Mantap. Oke sahabat, kita akan coba di sini.
Baik, terima kasih sahabat untuk kalian semua yang sudah menyaksikan video saya, dan juga bagi yang baru bergabung jangan lupa berikan dukungan dengan cara like, komen, dan subscribe ya sahabatnya.